Ready ong nai. Bro, nang tini yo bo joining program wo khub suso joining ri phai mi, akhe bukti bukti political party ni joining ri phai mi. Hambai aini joto media friends rok no, tini 26 tarik, 2026 February ni, tini ni salo Kanchanpur Division Committee bai jugal yagmo tini Gochiram Hathi yo party IPFT ni keha rally ebong tini joining program. Khe bo joining program o tak jora o 93 family ni 263 voter, bibhinno rajnitik dol, Tripura rajyo to gbangma rajnitik dol no tongo, CPM tongo, Congress tongo, BJP tongo, Motha tongo, IPFT tongo, khe bodei khe gbangma rajnitik dol tongo, abo bibhinno dol ni khe no phai ye tini party IPFT yo ta ba joining phai ye, bo no tini ang sa bai thang no, tini bo program o phaimai ya phai ye, kha bo khubai lamsao la bai khakchang ha, buskang party IPFT ni Tipraland ni chuba ba Tipraland ni je fight khe thang thing yo, chwng tre phaina ong ha, Kanchanpur sub division o chwng bibhinno nini Tipraland ni andolon ebong chini rajnitik je kono nirbachon khetro rao o chini lorai khe nini bagwi chini sara Tripura o no joto jaga no tini pore khe program ong tong, aro jaga Kanchanpur joto siyok Kanchanpur o party IPFT din salha onek phainang, aro ni jaga o 2021 ni pore yo kisu ta party IPFT durbol ong thang phano arphuh Gosiram, specially chini Kanchanpur division o durbol aswk ong ya, ong ya bai no tabuk uchih tre toru toru tosa phai ha. Ebong kaham no tak jora o party ni obostha Kanchanpur sub division o chole tongo, ebong sara Tripura o phano kaham ni party IPFT ni program chole tongo. Tini Khowai o pho rally ebong joining program chole tongo, ebong nini north o chole tongo, bodei kheno somosto rajyo o no bangma jaga o no tini buskang nirbachon ebong Tipraland ni choba no tre kwrak khe nini bo panda o boi boi ni rajnitik dol rok yakar ye aste aste uchih tre waisa party IPFT yo pherao ye no IPFT ta o phaina ong ye tongo, ebong chwng na ADC nirbachon, na village council nirbachon, na buskang Bidhan Sabha nirbachon, parliament nirbachon, jekono nirbachon o chini shokti bai chwng lorai khe mani moton chwng poristiti chwng aste aste toiri ong ye tongo ta. Motha rao bai alliance hing ye je khnamo malem san jora. Motha bai alliance abo to, Motha bai de alliance ong ha, BJP bai de alliance ong ha, na tinta rajnitik dol tini jebhabe sorkar bortoman o tonglai o, ebong agami din pho bodei khe de ong nai ha, abo chwng rajnitik alochona ong ya kho, rajnitik alochona ni pore ma obostha ong abo joto ang sani nang ya, abo joto no nouh o achuk no si thanai chwng sbo bai pal ong nai, sbo bai pal ong ya, kintu chwng tini jora o party IPFT rajyo o chwng jut o tongo ebong tak o chwng je rajnitik chini je field ba chwng chini songothon no mojbut khe snam tongo, chwng ekok bhabe no chini party ni niti adorsho ebong Tipraland ni choba no twi no chwng chini lama no chwng twi ye tongo. Social media rao khe onek comment khe tongpai Kanchanpur division le IPFT rao khe ya abo tini rally nuh ha chung phano, akhe rom san jora gathering khlai. Na, ang tini ni gathering no samai ya, ong ano 750 ba 1000 borok le chwng obosoi tongo, tini kaham no rally bata phung. Besi balok ya kho der mas kang o no Anand Bazar pho jothesto chini rally abo program nugwi tongo. Ebong chwng tre tre jaga phano prai somoi khe ye tongo, abo Kanchanpur sub division no IPFT khe khaimo rok le. Abo mkhu tong khe borok le joto no sao, mkhu tong ba keha no pho mthak lamai ya, gonotontro ha, joto ni odhikar tongo. Nijeni no kaham khe nini bo panda o tre keha no durbol khe ye kau sanai bo joto ni odhikar tongo ebong sabo samai o, kintu ba party IPFT rok chwng keha no pho kaham nukha ya chwng saya, chwng chini lama no se chwng twi o. Chini lama chwng naihikmo ebong chini mthaima no chwng bekhe kari ye tini mainai, abo joto takhum khum ma phan no jodi kaham sohojogita ebong nangkhukmung ri hang khe chwng oboisoi sokphai jaga sokmainai, abo kau se chwng thing yo khaphang o chwng twi ye tongo. Hingkhe Tipra Motha ni chief bai jodi alliance ongmani offer ya khe alliance ongnai de? O Tripura Motha ni chief bai offer hing ye le chwng le offer no accept le, offer no accept ni naisao tongo ar kau ya. Alochona o ni chini se jodi sombhob ong hai khe ba alochona o Tipraland, Greater Tipraland ba nini BJP tongo, thik no, jodi je kono rajnitik dol kaham ni bagwi alochona o nung no morjada ri yo, jodi soson mano chwng koma lama ong lai khe oboisoi osombhob mahapukri rajniti. Ang khe brom nang nini sini. Aini mung no joto no sikna, aini mung khe Prem Kumar Reang, aini para Gosiram o no, tini ro rally mo jaga o no. Ang party IPFT ni taoh o bortoman state president. Himba IWT ni president, Bromnai Rajnapati Reang, bini loge tre maisi phainai, chini Kanchanpur Division Youth IPFT ni president, Toronggo Reang, bini loge tre maisi phainai, chini MCC, CC, ake IWT ni MCC member of Central Committee, Bromnai Sumali Reang, ake Hakchal Sampha ni phainai, chini jaga jaga ni kormi, ake onchol ni president, division ni members, ake division committee ni body, executive ang thai thai no jora laruh nai. Kau pho laruh ya ma bai no, somoi jora kong mo bai ye, ang thai thai ni kau sa ye no, aini kau pai ni ma tre sa bai nai takhu rao. Lai di no, 2018 Bidhan Sabha ni skang wo, sara Tripura no chini IPFT ni andolon bai, ADC elaka wo, himba jonojati kroi takhu rao. Party IPFT jati jaga pho, 19 dopha jonojati mthang no panda wo, habai ya tini chung, bibhinno store store elaka wo, haphung hathái Tipraland, bura burchouh Tipraland, soi baja Tipraland, akhe bini school thanai Tipraland hing chung khaphang wo ksa ye tongmani kheno, ei tini yo 2026 wo chung tini yo party IPFT thang no sara Tripura wo, ei Prem Kumar Reang sir ni treatment de no, chung Tipraland tei pho ye 19 dopha jati no tei pho ye tini pho no chung thang de baja phai ha. Chung no joto takhu rao no, jara siya wo tongnai rao no, bibhinno social media ni madhyom yo, e ang chai mane kabang laruh takhu rao. Bini loge ang tre mungha social media no, ang bari khe kabang laruh phi ou, khaphang kha kaham ma jana phi ou. Lai thanai 2018 wo social media eto nini probab ong ya, himba taoh wo le bibhinno anache kanache, bo mungkhe jara khunju khnai, ang tongnai khunju khnai pai ha. Kana ang tongnai, kana ang tongnai pho tini mkoi nukha social media ni madhyome bo. Khe abo bai asao khe bo social media no pho bari khe tini yo ang kapamung malo bo prang di yo. Takhu rao, mong ni khe, haphung hathái jara tower mai tongnai, tower mai ya upojukto ong tongnai saka wo. Jara nini mai hinai, smartphone paimai khe, smartphone tuimai khe, social media probab ong ye, brao ni khaphang wo social media bai khe ye, Tipraland ni madhyome yo joto khaphang ksa ye phnuhmaimo ni karon no social media rao no skang khe bo hajar hajar kabang mal rao bang di se chini siya ong tongnai rao no pho sirimo no panda wo. Khe ong bo ye, ang bang bo lau ya. Mong khe chini Central Committee bang no Vice President, Sir Prem Kumar Reang se chini jonojati tuiphang no panda wo, 19 dopha jonojati tuiphang no panda wo bini se chung, tupor kaham hnanai, biskang 2026 chini ADC election rao pho, bini se hnanai, 2018 Bidhan Sabha rao pho chung bini se chung, thangmo la mai mai di ye, tini 26 jora pho chung Kanchanpur Division party IPFT thang khe, Kanchanpur Division chung, ebo manya nai, Mizoram ni phaini takhu rao pho, bini se chung thangmo la maimo no panda wo, bini se bibhinno kaukma rao pho chung khnanai panda wo. Aini kau boro no, boro jora mtha ye no, nrao joto no, mong khe jora ri ye khnanai panda wo, kaukma kaham nrao no panda wo, nrao no, kau nrao phi yo jrom se ye kha kaham bai khe nai para khnamai ni no panda wo. Para joto no khnanai ni panda wo, nrao ni se bok sai ye no panda wo, bini kau no chung kaham khe jrom se ye khna soi no panda wo. Kabang lau ye no, aini kau boro no pai ri ha, joto no khakchang ha, Tipraland na phai pai mai ni ong tho, IPFT ayu lau tho, joto no kabang ha, joto no pai ri ha.